Kutaakkut tamassi aammalu ullumikkut tassanngaannalaartumik tusagassiortunik katersortitsinitsinni tikilluangaaritsi. Tassa innuttaasut ilissilu malinnaagassi ilisimaneqartutut covid-19-imik tunillatsittoqarsimavoq aammalu pisarneq malillugu sukkasoorujussuarmik taakkua tunillaassueqqissinnaanerannut suliaq aallartereerpoq. Taamaattorli oqaatigisariaqarpara killiffik massakkut pikkunakullappoq, taamaattumik aggersaapallappugut aamma qujavunga maaniikkassi. Nakorsaanerup Henrik Hansenip sukumiinerusumik pissutsit nassuiassavai. Tikilluaqqoqqippassi. Tak for det. Qujanaq. Tassa massakkut inissisimavipput imaappoq tuniliuttoqaleqqissimavugut Nuummi. Taavalu aamma ataaseq Ilulissanut angalasimavoq, taannalu aamma ullaaq paasineqarluni coronaqartoq. Kisianni naatsumik oqaluttuarilaarusuppara susoqarnersoq aammalu sooq taamaasiortoqassanersoq, qanoq pisoqassanersoq. Ippassaq angalasoqartussaasimavoq. Nuumminngaanniit Danmarkimut angalasoqartussaasimavoq. Taakku nalinginnaasumik misissorneqartarput aallalinnginneranni. Tassanilu paasineqarpoq marluk tunillatsissimasut. Paasineqarporlu taakku marluk allanik aamma attaveqarsimasut. Ullut sisamat qaangiummata tamanna pisimavoq. Taakkulu aamma attavigisimavugut. Taavalu aamma taakku tunillatsissimasutut ersiuteqarmata ippassaq unnuaq misissorneqarnissaannik pilersaarusiorsimavugut. Taavalu taassuma takutippaa taakku inuit pineqartut Nuummiittut marluk. Taavalu pingajuat Ilulissamiittoq, tassa tunillatsissimasut paasivagut. Taamaattorli. Sukkasuumik qisuariarnitsinni tassa pisariaqartarpoq tuniliunneq sioruappallaannginnissaa unitsinniarlugu, taamaammat pisimasut taakku ajunngitsumik ingerlasimapput. Taakku inuit marluk, pingasut. Taakku pineqartut arfininngormalli taakku inuit tunillatsissimasut ullut sisamat ingerlaneranni aatsaat tuniluussisinnaalersimapput, taamaammat piffissaq sivikitsoq pineqarpoq. Taamaammat piffissaq sivikitsoq pineqartoq tuniluussisinnaaneranut eqqaaneqassaaq. Aappaatigullu inuiaqatigiinnut amerlasuunut akuuttoqarsimavoq. Taavalu taamaasilluta qulakkeersinnaanngilarput tuniluuttoqarsimannginnissaa. Taanna tassa tuniluuttoq tuniluutsiasuusimavoq. Tassa taakku pingasut pineqartut namminneq tunillatsissimasuummata. Nuummi kaffisortitsinermut angisuumut ilaasoqarsimavoq. Aammalu. Taavalu apersortittuni aamma nereqatigiittunut ilaasoqarsimavoq. Taakkulu inuit massakkut ilaasimasut nalunaarfigilerneqarput tuniluuttoqarsinnaanissaa pillugu. Aamma inuit allat tunillatsissimasinnaasut. Maanna attavigineqartalerput. Maanna Ilulissani pisimasut pisullu misissornialerpagut. Taavalu attavigineqarsimasinnaasut tassaanerupput timmisartoqarfimmik sanasunut attuumassutillit. Maanna ullumi ataaseqeqqa. Maani Nuummi misissuisarfik ammassavarput. Kisianni pisariaqavissorpoq. Taakku inuit pineqartut tunillatsissimasunut attuumassutillit tassunga takkunnissaat. Taakkuinnaat taakunga ingerlaqquneqarput, taamaanngippat misissuisarfimmi ulikkaaruttoorsinnaanisaa pinnginniassammat taamatut peqqaassaagut. Taakkulu Nuummiittut maanna misissorsimalerutsigit. Taava taakku inuit pineqartut angerlarsimaannarnissaannik suli innersuussavagut. Taakkunani pisuni tunillatsissimasut. Ulluni tulliuttuni arfineq-marluk arfineq-pingasulluunniit ingerlaneranni suli tuniluussinnaasinnaapput. Taamaammat imaappoq ullumikkut misissuinermi coronaqanngitsutut nalunaarsorneqaraluaruni imaassinnaavoq suli tunillatsissimasut. Ullumikkullu misissuilerutta. Taava imaappoq tuniluussimasinnaasut tassani paasiniarnerullugit misissuissaagut. Suliffeqarfiit aamma allat taakkunani pisuni qanittuusimapput. Taavalu taakku suliffeqarfiit pineqartut innersuukkusuppagut nammineerlutik suliffeqarfiup iluani qanoq pinissartik ingerlassagaat pilersaarusiorlugulu. Coronamut tunngasunut ataatsimiittoqarsimavoq ullaaq. Innersuussimavarpullu Kalaallit Nunaata iluani timmisartut ingerlaartut tamarmik unitsinneqassasut. Maannamulli Nuummi matusisoqarnissaat innersuussimanngilarput. Maannamut nalunaarsulerparput pisoq qanorpiaq nalilersorsinnaanissaa. Tassa taakku pineqartut aamma tunillatsissimasinnaasut tamakkiullugit attavigilersimagatsigit. Taamaakkaluartoq tamanut innersuukkusupparput malittarisassat maleqqullugit tuniluuttoqannginnissaa piniarlugu. Taavalu aamma inuit tamarmik imminut qanillivallaannginnissaat peqqullugu. Imminut qanillivallaannginnissaq tassa pisariaqarluinnarpoq maannamut. Maannamut Ilulissani misissuineq ingerlattariaqavissornngilaq. Taanna tunillatsissimasoq ippassaq tikiussimammat. Taamaammat massakkut pisariaqanngitsutut isigaarput allat inuit misissortinnissaannik. pissutigalugu maannakkorpiaq inuit allat tunillatsissimanissaannut periarfissaqanngitsoq isigigatsigu. Ullup ingerlanerani paasilerumaarparput Ilulissani kikkut tunillatsissimasinnaanerat inissilluarumaarparput. Taamaasillutalu taakku inuit pineqartut misissortissinnaanissaannut piffissaliumaarpugut ulluni qaninnerni takkutuni. Taakku taannalu pillugu kingusinnerusukkut pilersaarummik peqalerutta annikkumaarparput saqqummiullugulu. Qujanaq. Ilassuteqalaassuunga naqissuseqqilaarlugu tassa nakorsaanerup oqarneratut, Nuumminngaanniit timmisartukkut aammalu umiarsuakkut angallanneq massakkut unikkallarpoq, unippoq. Taanna uanninngaanniit naqissusilaarusullugu. Qujanaq. Qujanarlu paasissutissiinissinnut, Munk Gruppeni tassa mittarfiliortut taakkua akornanni tuniluunneq annertoorujussuusimavoq, massakkullu aamma innuttaasunut nalinginnaasunut uffa mattussaaqqagaluarlutik tuniluussilersimallutik. Sooruna nakkutigineqanngitsut avataaninngaanniit, sooruna pisussaaffilerneqaannartut nammineq imminut nakkutigissasut malittarisassat malillugit ingerlassanerlutik. Paasisakka naapertorlugit nereqatigiittarnerat, ataatsimoorlutik taakkua sulisorparparujussuit. Aamma eqqaamaneqassaaq kalaallinik nunaqavissunik suleqateqarput, taakkulu aamma angerlartarput. Suliffigalugu toqqissisimanarnavianngitsoq ilimatsannarpoq aamma tusarfiit tutsuiginartut naapertorlugit malinneqanngillat, malittarisassat, maleqquneqartut, mattussimanissamut malittarisassat malinneqanngillat. Qaqugu pisortat taava taakkununnga mittarfiliortunut sukannersumik piumasaqalissappat malittarisassat malinneqartariaqartut, aamma avataaninngaanniit sooruna nakkutilliisoqanngitsoq ilumut malinneqarnersut malittarisassat mittarfiliortut akornanni. For det første vil jeg gerne Aallaqqaat siuttut tassa oqaatigerusuppara maannamut. Massakkut tuniluuttoq pillugu. Taakku misissuinerit malillugit paasilertorsimavarput malittarisassanik killiserititaasunik qaangiisoqarsimannginnera takussutissaqanngimmat. Taava massakkut kisianni politiit ilagalugit massa misissuineq. Utoqqatserujussuarpunga sukkalaaramik. Nalunngilarput arlaannik pisoqariasaarsinnaasoq. Kisianni massakkut politiit aqqutigalugit misissuineq ingerlaleruttorpoq. Taama. Og karantænebestemmelserne. Aammalu angerlarsimavimmiikkallartussaatitaanerit tuniluussinnaanermut unitsisartuunnginnerat nalunnginnatsigu. Munkimi taakku pisut ilorpatsissuni iluanni. Tassa taakku pisut massakkut misissorneqaleruttorput. Taavalu taakku pillugit maannakkorpiaq malittarisassanik malinneqarsimanngitsunik arlaannik takussutissaqartoqanngikkallarpoq. Jeg har i hvert fald utoqqatserpunga qallunaatut aallartikkaluarama, uanga sulisuminngaanniit attavigineqarpunga, kalaaleq nunaqavissoq sulisoq assut ajornartorsiuteqartoq suliffimminni annaasaqarnissani annilaangatigalugu, pissutsit qanoq innerini oqaluttuartumik. Ataatsimilluunniit malittarisassat malinneqanngillat, mundbindi qartussaatitaani malinneqanngilaq, ataatsimoorluta nerisarput, 2 meterimik ungasissuseqarnissamut piumasaqaatit malinneqanngillat, imminnut orneqattaattarput, mattusimasussaallutik allaat tunillatsissimasut. Taava aamma sooruna Munkegrubenermiut akulikitsuararsuarmik Danmarkiliaqattaarlutik feriaqattaartinneqaannavissut. Sooruna nunaqavissutulli maani nunatsinniiginnarnissamik piumaffigineqanngitsut tuniluunneq taama ulorianartorsiorneq taama annertutigisoq pingaartumik akiuussutissamik kapuutit naammassineqarsimatinnagit. Sooruna pisortat isiginnaaginnartut tuniluuttoqaraluartoq. Apeqqutit tamarmik malittarisassanik malinnissimanngitsut pillugit apeqqutaasut. Soorunalimi tamarmik malittarineqarput misissorneqarlutillu. Taavalu aamma taakku malillugit malittarisassanik allanik pilersitsisoqarsimavoq. Taava angalasinnaaneq allamullu pisinnaaneq pillugu. Tassani taava inunnut tamavinnut Kalaallit Nunaanniittunut tamanut atuuppoq. Tassa imaappoq angalasinnaanermut malittarisassaqarpoq. Taakkulu inunnut tamavinnut Kalaallit Nunaanniittunut aamma attuumassuteqarput. Uanga marlunnik apeqqutissavarpunga. Siullermik tassami paasivarput tuniluunneq siaruaattoq. Tassa massakkut aamma Ilulissaniittoqarpoq tunillatsinneqarnikumik, tunillanneqarnikumik. Aamma nakorsaanermut uku apeqqutaanerupput, massakkut inissisimaffipput aqunneqarsinnaasutut nalilerpiuk immaqaluunniit aqunneqarsinnaajunnaarpa tuniluunnerup misissorneqarnera ingerlaneralu taavalu katillugit maannakkumut qasserpiaat uku tunillanneqartut Ilulissani aamma Nuummi. Maanna ippassaq inuit tallimat paasilertorsimavagut tunillatsissimasut. Taakkunanilu ataaseq Ilulissaniippoq. Taamaammat isumaqarpugut tuniluunnermi massakkut paasisagut sukkalertortut. Taavalu taamaasilluta unnuaq aamma misissuineq ingerlatipallassimagatsigu. Taamaammat periarfissagissaarpugut tamanna aqulertorsinnaanissaanut. Taakku inuit tamarmik pineqartut tamarmik malittarisassat taavalu innersuussutigut malikpassuk taamatut pisoqarsinnaavagut. Malittarisassat malikkunikkit misissortussaasagut misissorutsigit. Taamaasilluta periarfissagissaassaagut tamanna unilertortinnissaanut. Taamaammat soorunalimi pisariaqarluinnarpoq. Kapuusarneq ingerlatilersoratsigu. Taannalu kapusisarneq Kalaallit Nunaanni pisuni annerpaajuvoq. Taannalu sapaatip-akunneri tulleriinni marlunnik ingerlasussaalluni. Taamaammat pisariaqarluinnarpoq tuniluunneq unitsinnissaa. Kapuinissaq annertuumik kipusoortissinnaammagu. Yes. Du siger, Utoqqatserpunga. Oqarputit, pisoq taanna imaassinnaasoq aqunneqarpianngitsoq. Taava qanoq isillutit, qanorpiaruna inissisimasoq taava. Inuillu taakku aamma kaffisortitsinermut peqatigiinnermullu annertuunut ilaasimallutik. Soorunalimi tuniluuttoqarnermi sunaluunniit pisinnaavoq. Kisianni aamma nalunngilarput, attuumassutillit taakku sumiinnersut kikkuunersullu. Aap, nalunngilarput, annertulaartut. Aammalu nalunngilarput inuit 200 pineqarsinnaasut. Kisianni tassa taanna nalunnginnerput, nalunnginsaqarnerput. Taavalu taakku inuit ulluni ikittunnguani, tassami, ulluni ikittuni pineqartuni tuniluussisinnaanera pillugu nalunngisagut malillugit. Nalunngilarput taava aamma maanna ingerlasoq aqulertorsinnaassallugu. Oqarputit Nuumminngaanniit angalusoqannginnissaa immaqaluunniit allamut angalusoqannginnissaa innersuukkissi, soormi taava allanik killilersuisoqanngila? Flygvningerne ud af Nuuk. Nuuk qimallugu angalanissaq unitsinneqarpoq. Innersuussutaanngilaq kisianni tassa aalajangerneqarpoq Nuukminngaanniit angalanissaq matuneqavissasoq. Taava uagut Naalakkersuisut annertunerusumik ilioqqusimanngikkutsigut allatullu innersuussimanngikkutsigut. Tassa imaappoq nammineq isumaqarpugut maannakkorpiaq pisoq paasilertorsimallutigu qanorpiaq inissisimanersoq. Taamaattorli pisoq qanimut malinnaavigaarput. Taavalu paasisaqalissagutta allarpiami tuniluuttoqartoq. Taava taamaasilluni Naalakkersuisunut innersuussutigut allanngoriataannaapput. Lindstrøm fra Sermitsiaq AG. Jeg skal lige høre, Henrik, du siger, at der ikke er overtrådt nogen regler. Men de to, som blev smittet i går, var fra Munch-gruppen, og det er så dem, der har smittet andre ved at være i kontakt med nogen uden for Munch-gruppen. Så vidt jeg har forstået, så er der lavet en karantænezone, nej, sådan en, jo, karantænezone, så folk fra Munch ikke må være i kontakt med andre fra Nuuk. Jeg har hørt, at de to, der blev smittet i går, har haft to negative svar før. Uteqqilaassavara. Oqarputit malittarisassanik allanillu killinik malittarisaqartoqarsimasoq, kisianni Munchimiittut inuit marluk inunnik allanut attaveqarsimasut marluullutik tassa siuliani misissuinermik negativimik peqarsimasut taamaasillutillu qanigisamut attaveqarfigisartakkat silataatigut avataatigut attaveqartarsimallutik. Tassa massakkut uppernarsaatissaqanngilagut malittarisassanik malineqarsimanngitsunik. Inuit taakku qanimut gisartakkaminni suliffeqarfimmiittut. Taavalu taakku Kalaallit Nunaanninngaanniit anisussat, aallartussat. Piffissap aalajangersimasup ingerlanerani tassani qanimut attaveqaqarfigisinnaasat silataanut, avataanut pisinnaasarput taamaasillutillu uku karantæneqartunut mattussimanartussaasunut ilaassanatik. Taamaammallu soorunalimi pisoqarsinnaavoq timmisartoqarfimmi sulisunut attuumassutillit ilai, sulisut ilaat tassa mattussimaannartussaatitaanermut pisussaatitaannginnerat. Asiimullu. Kingullermik tunillatsissimasumik paasisaqartoqarmat illoqarfimmiittoqarsimallunilu. Illoqarfimmi imerniartarfinni allanilu ataatsimiittoqarsinnaannginnerani aalajangiisoqarpoq taavalu kiinamut asiaqutinik atoqqusaalernissaanut atueqqusaalerlutik aappi. Usuppara innersuussutit sunaluunniit peqqinnissaqarfimminngaanniit innersuussutit suugaluartulluunniit qanoq isillusi sooruna allanik innersuussutinik ilissi inassuteqanngitsusi maannakkut tuniliuttoqarneri eqqarsaatigalugu. Ja, qujanaq. Tassa siullermik oqaatigissavara massakkut sukkasoorujussuarmik tusagassiorfinnik aggersaanitsinnut imminerminni nalunaarneruvoq killiffik asuliinnaanngitsorujussuuneranik. Aammalu nalunaarneruvoq innuttaasunut ammasuunissamik pingaartitsinerput sukumiisumik tamakkiisumillu ilisimasaqanngikkaluarluta maannamut ilisimalikkagut ima asuliinnaanngitsigipput nalunaarutigineqapallartariaqartutullu aamma nalilersimallutigit. Aamma oqaatigissavara nakorsaaneqarfik nakorsaaneq siuttoralugu suligassuarnerat toqqissisimanartuutipparput aammalu kaammattuutaat siulleq tassa ataasiinnaasorlu ullaaq manna tigusarput Nuumminngaanniit timmisartukkut umiarsuakkullu angallanneq matusariaqarpoq. Aap, taamaammat matugallarpoq, matuvoq. Aamma nakorsaanerup nassuiaatigereerpaa massakkut sulineq annertoorujussuaq kikkut tunillatsissimasinnaanerannik misissuinerit annertuut aallartipput aamma nalunngisassituut qanittuararsuarmik sulinerat aammalu tunngavissaqaleraangamik uagutsinnut kaammattuinissamut taava attavigipallattarpaatigut. Oqaatigerusuppara qanimut suleqatigiippugut aamma ulluni qaninnerni arlaleriarluta oqaloqatigiittarnerit ingerlakkumaarpagut, pissutsit malittarissavagut aammalu pisariaqarfigisigut allanik nutaanik sukannernerusumik aalajangiisarnissatsinnik aamma neriorsuutigisinnaavara. Taamaammat massakkuugallartoq nunaqqatigut innuttaasut nunatsinni kaammattorusuppakka, ukua sulinerat tutsuiginartuummat aamma uippallernaveersaarnissatsinnik tamatta kaammattuerusuppunga aamma tatigeqatigiippugut aammalu kaammattuutinik nutaanik takkuttoqarpat aalajangigassuarnissamik uagut piareersimagatta aamma ariutsisinneqarnavianngilasi. Aamma oqaatigeqqillara allamut sangulaalaarpunga qaammatini arlalinni maani nunatsinni periarfissaqarsimavugut akiuussutissamik kapitinnissamut. Aamma paasivarput sumiiffinni ataasiakkaani taanna neqeroorut ilassilluarneqarsimanngitsoq. Taanna ajuusaarnartuuvoq uagut inuiattut nunaqqatigiittut immitsinnut illersussagutta periarfissaq pitsaanerpaagami tassaavoq kapitinnissaq. Taanna oqaatigeqqilaarusuppara periarfissaq iluatsillugu. Kisianni oqaatigissavara malittarisavarput uagut pissutsit aamma pisariaqarfigaatigut sukannernerusumik aalajangiinissamut soorunami piareersimassuugut. Taamatut akigallarpakkit. Ja. Så har jeg lige et enkelt spørgsmål til dig, Henrik. Qalaassaanga Hinnarimmut. Tassa massakkut pisut pingasut tunillatsissimammata taavalu aamma taakku inimeeqatigisinnaasimagaanni tunillatsinnanilu, qanoq paasivisiuk virusi taanna pineqartoq sorliunera? Formentlig. Tassa ilimagaarput maannamut tuniluunnermut ingerlasimasoq taanna tassa taannaannerusoq. Taavalu taakku misissuinerit Statens Serum Instituttimut nassiunneqalertoreersimapput, taamaasillungalu neriuutigaara ullumi immaqaluunniit aqagu ingerlanerani paasisaqarluarumaarluta. Tassa paasitereerpagut aamma taakku akissutit assut paaserullussuullutigit. Ukua angallanneq Nuummiit matuvoq. Kisianni qanoq sivisutigisumik matoqqanissaa aalajangerneqarpa? Taavalu tunillatsittut qassit Munkimi sulisuunngillat? Tassa taanna aallarsinnaatitaannginneq isumatsinni tassa nalilersuilereerutta sivisussusaa aalajangerumaarparput tuttaqaqqillutalu. Ippassaq taakku pingasut tunillutsissimasut tassaasimapput Munkimut attaveqarsimasut. Aap, qujanaq. Merete Lindstrøm apeqqutaa imaat ilaqqilaassavara, asii aperilaarusuppakkit ataaseq tunillatsimmat Nuuk tamarmi matuneqarpoq, orniguttarfiit tamarmik matuneqarput, massakkut tallimat tunillatsipput, susoqanngilaq, taamaallaat avammut Nuumminngaanniit angalasoqaqqusaajunnaarpoq sinerissap sinneranut. Paasisinnaasakka naapertorlugit assut inissikkuminaakkami sooq ataasiinnaq tunillatsimmat annertoorujussuarmik iliortoqariarluni, massakkut tallimat sinnerlugit 200 allaat taaneqarput tunillatsissimasinnaasut attuumassuteqartunut, taakkununnga tunillatsinnikunut attuumassuteqarsinnaasut. Susoqaranilu. Politikkikkut kaammattuutit naalaannaavissavisigit imaluunniit innuttaasut illersorniarlugit uivernaveeqqusivusi, aap, kisianni innuttaasut illersorniarlugit politikkikkut titarneq sumut killippat, politikkikkut iliuuseqassavisi taava? Qujanaq, oqarusunngilanga susoqanngitsoq, Nuumminngaanniit avammut timmisartukkut umiarsuakkullu angallattoqarsinnaannginnerat imminermini aamma nalunaarpaa ima susoqarneranik. Aamma oqareerpunga, nakorsaaneq siuttoralugu suliap annertuup massakkut qulaajarneqarpoq, qanimut attaveqatigiissuugut, qularinngilara ullormut arlaleriarluta aamma oqaloqatigiittarumaarluta. Pissutsit sukumiinerusumik qulaajarneqareerpata paasissutissat sukumiinerusut eqqortullu pineqalerpata taava aalajangiisoqaqqissooq. Aamma isumaqarpunga, assersuutigiinnarlugu eqqaasat tallimanngormat issiuliani ulluni sisamani suni tamanik mattussigallartoqarmat, tamatuma aamma nalunaareerpaa naalakkersuisuusut piareersimammata pisariaqarfiatigut aamma sukannersumik aalajangiinissamut. Tunuarsimaarfiginavianngilarput, kisianni kaammattuutit malittarivagut aamma naliliisarumaarpugut pisariaqarfiatigut aamma immikkut ilisimasallit nakorsaaneqarfikkormiut kaammattuutaat uagut isumaqaratta isumaqassagaluarutta naammanngitsut aamma piareersimavugut politikkikkut aalajangiinissamut. Illit oqarnittut uagut aamma pingaartipparput nunatsinni tuniluunnerup minnerpaaffimmiitinnissaa, tassa taanna anguniagaq pingaarneq, aammalu immitsinnut paarilluarnissarput aamma pingaartorujussuuvoq, pingaarteqaarput. Taakkua ilaatigut aamma inuit 200 eqqaaneqarput. Taakkua mattusimassappat, tassa imannak paasillugu karantænissappat? Taamaappat qanoq sivisutigisumik karantænissappat? Massakkut inuit taakku pineqartut, kikkorpiaat attaveqartuusutut tassami qaniliisaasutut tassa inissisimasutut inissikkallarsimanngilagut suli. Soorunalimi allat taakkunani pisuni ilaasimasinnaaput. Taavalu aallataak pineqartullu qanissimannagit. Tassa taakku massakkorpiaq qulaajarniarsarilerpagut, taavalu taakku paasilertorutsigit iliuusissatsinnik naliliumaarluta. Kingullermik tassa sapaatip akunnerata siulianioqqooqaaq tunillatsittoqarmat. Nuummi mittarfissualiorneq unikkallarpoq. Massakkut qanoq pisoqassua? Massakkut amerlanerusut tunillatsipput. Ingerlaannassua immaqaluunniit aamma unitsikkallarneqarpa? Killilersuutaasut taakku pioreersut suli ingerlapput. Timmisartoqarfimmilu suliffeqarfiusoq taanna Nuup sinneranut matoqqavoq. Iluani, suliffeqarfiup iluani soorunalimi pisinnaasoqarput. Tassa oqaatigerusuppara maannakkut pisoq eqqarsaatigalugu. Tassa pisoq eqqarsaatigalugu allaanerummat kingullermik imerniartarfimmiittoqarsimanera eqqarsaatigissagaanni. Maannakkorpiaq tassa inuit pineqartut tassa ajornanngitsunnguamik inuttassarsisinnaavagut. Taamaammallu pisoq allaanerungaatsiarpoq. Hinnarimmut apeqqut, taanna taavara imaat nunaqavissut maani Nuummi najugaqartut mittarfilioqataasut qanoq inissisimassappat, illersorneqarnissaa annerpaatinniarlugu qanoq iliortoqassava? Tuniluuttoqartillugu tassa pisinnaasarput malillugu. Inuit pineqartut kinaassusaat illersorniartarpagut. Taamaattoqartorli aamma apeqquserneqartarpoq. Soorunalimi tuniluuttoqarsinnaanerata killerititaa sumiinnersoq aamma paasiniarnerani. Ajornakusoornartarmat qanorpiaq inissisimanersoq, taavalu massakkut pisoq tassa taamaakkallarpoq. Neriuutigaarput paasissutissat tunniuttakkagut naammakkallartartut. Tassa taakku allat sussat eqqarsaatiginerullugit. Ullumi Merete. Eqqarsaatigalugu ippassaq tunillatsittut amerlanerit paasineqarnerani soormi taava ippassaq taakku inuunnut qanittuusimasut kaffisoriartorlutillu paasitinneqarsinnaasimanissaat eqqarsaatigalugu Imaassinnaasoq suliartortariaqannginnera paasineqarsinnaaniassammat. Tassa paasilertorsimavarput. Taakku attuumassuteqarsinnaasut inuit ilaat politiininngaanniit suli attavigineqarsimannginneri. Ippassaq tallimat missaanni paasilertorsimavarput tunillatsisimasut taakku marluk ilaat. Tassanilu pisumi paasiniapallattariaqartarsimavarput, susoqarsimasoruna. Taava eqqarsaalersimavugut inuit ilaat tassa napparsimalersimapput. Taamaasillutalu kingusissukkut aatsaat misissuineq aallartissimavoq. Taamaasillutalu inupparujussuit suleqatigiissinnaaneranut aallartitsisimalluta. Taamaammat soorunalimi aamma pisinnaasutut kinguaattoornermik pisoqarpoq. Taavalu allatorpiaq iliorsimasussaagaluarutta. Amerlasooriarluta tassanngaannartumik iliuuseqapallattariaqartarsimassagaluarpugut piffissaq annikitsuarannguaq atorlugu. Taamatut pisoqassagaluarpat annertuumik uiptumik pisoqapiloortitsisinnaasarpoq. Taamaammat tamanna eqqarsaatigilluarnissaa pisariaqartarpoq. Ilaatigoriarluta soorunalimi kukkusinnaasarpugut, tassa taamaattoqartarpoq. Ataatsip qeqqanut testcenterit, tassa misissuisarfinnga ammarniartoq oqarpusi. Inuit qanoq amerlatigisut aggersarpisigit, qanoq amerlatigisut takkutissappat misissortikkiartorlutik? Inuit taakku qaaqqusagut. Pisunut attuumassuteqarsinnaasut taakku qaaqqugagut. Taavalu tassa taakku inuit pineqartut nalunngereertarpaat amerlanertigut makku internettikkut pisoqarnerani paasereertarsimavaat. Kisianni naluarput qasserpiaanersut. Taamaakkaluartoq ilimagaarput inuit hunnorujuusinnaasut. Alarpunga. Qanoq ilillutik paasissagamikku attaveqartassami? Taakkunani persuarsiorfiusuniissimasunut attaveqarsimallutik. Qanoq ilillutik taanna nalilissavaat? Tassa paasissutissat maanngaanniit tunniunneqartut aallaavigalugit aammalu paasissutissat soorlu nalunngereeripput internettikkut ingerlaartulereersut aallaavigalugit paasereersimassavaat. Taamaakkaluartoq inuit aqqi saqqummiutissanngilagut, tassa pissutigalugu inuit taakku tunillatsissimasut inatsisitigut pisinnaatitaammata tunillatsissimanerat isertuussinnaatitaagatsigu, tassa tamanna aamma inuiaqatigiinni pisariaqarluinnarpoq. Aap, qujanaq. Tassa taanna etisk dilemma assut soqutiginarpoq, pilertortumik paasissutissanik innuttaasut pissarsinissaa eqqortumik paasissutissanik ajornartorsiutaasimasut paasivara, soorlu aternitaaseqqusaannginneq, ilaalu ilanngullugit. Soqutiginartorujussuuvoq. Taava nammineerluni Facebooki allallu nakkutigisariaqarput eqqoriaasaqattaarluni, uaniippunga, uanga kaffisoriartorpunga, uaniippunga, taakkuusimasinnaapput. Nalorninerup pujorsuup iluanut pilersitsisoornissaa sumut killiffeqarnersoq aamma soqutiginarpoq paasissallugu. Kisianni una uanga apeqqutigerusukkiga ilinnut asii imaat kapoorineq, akiuussutissamik kapoorineq, massakkut Nuummi 50 sinnerlugit ukiullit kapitinnikorpassuanngornikuupput aamma sinerissami aamma, soorlu oqaatigivat ilaannakortumik iluatsittoq, ilaatigut, qanoruna, upperisarsiornermut allanullu tunngassuteqartumik kapitinnaveersaartoqarmat inunnik, qanoq taanna kapoorinermut tunngatillugu iluatsinnerpaassappat politikkikkut oqaqattaaginnarussi, iluarnerpaavoq kapoortikkussi, inuiaqatigiit ataatsimut illersorneqarnera anguneqassava? Imaluunniit pilersaaruteqarpisi kapoorineq sukumiisorujussuarmik ingerlanneqarnissaa sapinngisamik amerlanerpaat anguneqarnissaa siunertaralugu? Jeg starter, så kan du supplere. Ja, aallarnieriaruma imaassinnaavoq Ilimanarp nakorsaanut aamma ilassuteqarumaartoq. Malugineqarsimassaaq ima, kaammattuutit akiuussutissamik kapitinnissamut ingerlaavartuummata ilaatigut, TV atorlugu inuit assigiinngitsut kaammattuisaqattaarput. Aammalu oqaatigerusuppara nalilersorneqarpoq ataavartumik kaammattueriaaseq periuseq taanna maannamut allanngulaartartoq sukkut aamma pitsaanerulersissinnaavarput. Taamaattumik pikkunakkaluarpalluunniit oqaannassuunga ataavartumik nalilersorneqarpoq aamma ilutsinni eqqartorneqarpoq, qanoq ililluta sapinngisamik inunnut amerlanerpaamik anngussinnaavarput. Taamaallaat iluunngarlunga kaammattueqqikkusuppunga uanga naluara, tusatsiakkat tunngavigalugit inuit aamma aalajangertarmata, iluunngarlunga kaammattuutigerusuppara tusatsiakkat tunngavigivallaarnagit kisianni ilisimatuussutsikkut qanoq pitsaanerpaamik imminut illersussagaanni kapuut aqqutissatuaasoq taanna aamma naalarnilaartaqqullugu inuit akornanni. Vil du supplere? Så er du velkommen. Tak. Jeg vil godt supplere med, at faktisk har langt størstedelen af befolkningen jo Inuinnaasut, eller inuit akornanni soorunalimi kapuuineq amerlasuut kapitikkusuttarsimapput. Taamaammat qujanartorpoq taamaattoqarnerani. Taavalu peqqinnissaqarfimmi kommunini piffinnilu ataasiakkaartuni annertuumik iliortoqarsimavoq. Taavalu amerlanertigut piffinni tassa iluatsittarsimalluni. Soorunalimi piffinni ilaanni soorunalimi killilimmik piffiusut taakku eqqaaneqarsinnaavoq. Kisianni taava eqqaamassavarput innuttaanerit, innuttaasut amerlanerit akiuussutissamik kapuinissaq tassa akorluarsimammassuk. Du nævnte, at nogle af dem begyndte at vise sygdomstegn. Kan du måske give en opdatering? Siornatigut inuit ilaat tunillatsissimasut napparsimalersimasut, oqaatigilaarsinnaaviuk qanorpiaq innersut? Ja, soorunami. Massakkut ataaseq peruluttuni uninngagallarpoq. Perulunngikkaluarpoq. Marlullu piffissaq annertunerusumik napparsimasimapput. Kisiannili napparsimavimmiinngillat taakku. Angerlarsimaannarlutik taakku katsorsarneqarput. Taakkulu pisut nutaat. Taakku akornanni napparsimasoqavissortoqanngilaq. Kisianni takussutissat nalinginnaasut piffimmi aallartiffiani tassa takusassaasartut pigigaat ilaat takuarput. Tamaanilu Kalaallit Nunaanni aamma nunani allani naleqqiullugu takusimasagut assiq pianik pisoqarpoq. Tassa taakku napparsimavissortartut utoqqaanerusartut. Taavalu tunillatsissimasut kingulliit makku inuusunnerusartut. Taavalu taakkuusut annikinnerusumik takussutissaqartartut. Ja, apeqqutissaqartoqarunanngimmat, allanut nappaasoqanngimmat, qamanngavik pisumik qujanarujussuaq sukkasuumik aggersaanitsinni aggipallannissinnut, aamma oqaatigereerikkattut nutaanik paasissutissanik peqaleriarutta aamma taamatut aggersaajumaarpugut. Malinnaatitsinissaq pingaartorujussuuvoq. Qujanarlu nakorsaanermut, suliasuarnissinnut aamma qujanaq. Tamassinnut qujavunga.